Nôl i mis Ebrill, oedd fi a Elin yn trafeilio, ac oeddwn ni yn Central America. A ryw 2 wsos i fyny'r gwyliau, oeddwn ni'n ffeindio'n hynna'n yn Mexico. Ac oeddwn ni'n trafeilio lawr arfordir y Caribbean. A oeddwn ni'n stopio mewn tre bach lan môr lyflu o'r enw Tulum. Nes i benderfynu mynd am dro bach lawr y lôn, i weld be welai. A dwi'n mynd ar draws yr hostel yma. A tu allan i'r hostel ar y stryd, oedd na ryw silff lyfrau, a be oedd book swap, lle ti'n rhoi llyfr ti wedi gorffen darllen ac yn pigo un arall i fyny i ddarllen ar dy daith. A nes i bigo ryw lyfr am fugeilio yn y Lake District. Dwi'n siŵr iawn pam, oedd y clawr yn neis ac oedd yn edrych yn eitha diddorol. So na fo, nes i wrth am bag a i ddarllen o ar weddill y gwyliau. 2 fis wedyn, nôl yng Nghaerdydd, nôl yn y fflat. Ni siarad efo'r housemates am y daith a sôn am ystyreuon. A dyma Gabi sy'n byw yn ei grisiau yn dod lawr, gapanad efo ni. Ac oedd digwydd bod, oedd hi wedi bod yn Mexico ryw 5 mis yn hyd. So dyma ni'n siarad yn ymhellach yn Mexico. Wedyn, oedd y sgwrs droi at darllen ac oedd hi dweud, o ie, fe si'n darllen llwyth ar y gwyliau. A mae gŵr hi Matt wedi bod yn darllen lot hefyd. Ac oedd Matt yn darllen y llyfr gret ma am fugeilio yn y Lake District. Ac o'n i dda, o reit, fi fyd. A thi o hi, ffynnu ac sy'n nath o adal ar y silff ma yn Mexico. A o'n i wir yn gwybod be'n neud. O'n i'n geg agored. So dyma fi'n rhedeg i'r stafell wely nôl y llyfr yma. Gabi, hwn di'r llyfr? A doedd hi, ia. Be ma'n da fan hyn? Mae'n anhygoel, so ddim yn unig bod fi wedi dewis yr union lyfr nath Matt adal ar y silff yma yn ganol nunlla yn Mexico 8,000 o filltiroedd i ffwrdd. Oedd y ffaith bod y llyfr yma wedi dod yn ôl i union yr un tŷ yng Nghaerdydd. Waw. Anhygoel. Ond dwi dal yn gwybod beth i ddweud. Mae'n hollol ridiculous. Mae fo'r llyfr The Shepherd's Life. A dwi'n siŵr iawn be i wneud efo'r llyfr fan. Na i fframio fo neu basio fo mlaen i'r person eto, ella. Dwi'n gwybod,